Selamat pagi, hello guys. Kita hari ini ada di Durianggang Bypass atau DPP. Pagi ini kita akan melakukan bike check atau bike check. Ini adalah sepeda slopestyle dirt jumper, DJ Vulsus atau orang biasa sebut slopestyle. Mereknya adalah Black Market, serinya Kill Switch. Travelnya 100 mm belakang, fork bisa 120, 26 inci. Kita cek komponennya. Crankset kita pakai Shin 820. Chain ringnya adalah rental 34T. Chain guide Shimano SMCC. RD Shin sprocket Shimano 1 Ultegra 10 speed. Rantai KMC Cool X10. Kita pergi ke suspension. Rear shocknya bawaannya adalah X-Fusion. Ini sudah diganti fog float RP23 Kashima dengan pro pedal. Ya, forknya adalah Voctalas RLC, di setting di 120 mm. Oke, kita pergi ke wheelset pakai Industrial 9, hub dan free hubnya, launcher. Rimnya pakai GTR Flow, pakai Dicols Ether. Yang belakang Industrial 9 sama. Kemudian kita pergi ke cockpit brake set. Ya, handlebar rental, handlebar idaman, stem Apex rental Apex,